Тамара Искәндәрия, еңеү ҡаны. Офоҡтарҙы ҡаҡты еңеү саңы, йөрәгемдә атты еңеү таңы, тамырҙарым буйлап ярһы баҡты ата-бабаларҙың еңеү ҡаны. Изге ул ҡан илтте еңеү заңын, еңеү тантанаһын, еңеү шаңын, оло майҙандарға һыймайынса, ауыл ҡалаларҙың белмәй һанын, атлай ине еңеү вариҫтары, иҫкә алып еңеү тарихтарын. Окоптарҙа, Днепр, Вислаларҙа, яулағанда Берлин Рейхстагын кемдәр ауған, кемдәр ятып ҡалған, кемдәр Европала яу ҡайтарған, еңеү байрағында шулар ҡаны дейеү тамағына ул ҡаҙалған. Атай, олатайҙар беҙҙең сафта, һаман тора улар хаҡта. Онотмағыҙ беҙҙең еңеүҙе тип, дәхшәт менән әйтә ошо хаҡта. Офоҡтарҙы ҡаға еңеү саңы, йөрәктәрҙә ата еңеү таңы. Ил тамыры буйлап ярһып аға, һалдат атайҙарҙың еңеү ҡаны.